Hola Diana Lovers. Creo que esto no se lo esperan realmente, pero les traigo una surprise. Sorpresa. O bueno, más que todo un unboxing. Se las mostraré. ¡Tarán! Como ya ven en la caja, creo que ya saben qué es. Es una Monster High. Miren, aquí está ¿cómo se llama esto? La imagen de Monster High. La calavera. Miren. O sea, todavía no se la quiero mostrar. Creo que ya la vieron, pero no han visto el personaje total. O sea, bien. Me encanta. Amo su mascota. Creo que ya es una edición nueva, si no me equivoco. O es vieja, pero la volvieron a poner en la comiquita o en la serie. Y también la pusieron en juguetes. Miren, aquí está Mattel. Miren. El tipo de monstruo es... no lo entiendo perfectamente, pero es una planta monstruo. Miren, todas las características. Ah, aquí está en español. Monstruo planta con las raíces en la tierra. Elementos imprescindibles del monstruo. Libro de botánica. Hidratador de cabello. Mascota monstruo. Chef Lian. No sé muy bien cómo se pronuncia, perdón. Tipo de monstruo. Tipo de monster. Planta carnívora. Creo que es terrestre, si no me equivoco. Tipo de monstruo. No va. Es que aquí es en varios idiomas y yo volviendo a leer. Bueno. Yo. De distraída, perdón. Venus. Creo que este es su nombre, Venus. Venus McFlytrap. Miren, la planta carnívora. Unos labios. Un corazón con raíces. Y se parece al villano de Stranger Things. Disculpen si no lo pronuncio bien. Creo que así se pronuncia. La florecita. Ok. Aquí está. Miren. Monster y Monsters. Mirenla. Ahora sí se las voy a mostrar detalladamente. Trae unos lentes, un libro, su teléfono. Creo que es un chocolate lo que está ahí. Trae también como un Sprite de agua. Este es su bolsito, su mascota. Y aquí abajo, creo que aún no lo ven, pero esto es una botella. Creo que es una botella de agua. Va aquí. Ya, aquí, en esta parte. Ok, ahora sí, sin más preámbulos, lo vamos a abrir. Ok, el problema es que no cabe en la cámara. Ese es el problema. Voy a hacer una transición, aunque no sé qué es mejor. Bueno, esta parte está fácil, así que esta parte no le voy a hacer transición porque tenemos que vivir esta experiencia. Aunque como no cabe la cámara, me tocará creo que agarrarlo, o no sé cómo, pero ok, esta parte es
se abre así. Esperen. Illumination. A ver. Esta parte ya se puede abrir. Esta otra también. La parte de abajo creo que no hay que abrirla, no es necesario. Déjenmela, lo abro. Quédense aquí. Porque con una sola mano no puedo. Oh, creo que está atrapado. O no se puede abrir así, no sé. Ah, creo que ya entendí cómo se abre. O sea, esta parte hay que abrir la de los laterales y la parte de abajo. Se abre como una tapa. Me encanta. O bueno, eso es lo que yo creo, pero ajá. Ah, creo que sí se puede abrir así. No sale. Espera. Lista. La abrí. Qué sencillo. Esperen. Déjenme lo pongo aquí porque me cuesta. Sí, y... A ver. ¡Ah! Me faltó aquí. Con razón, ¿no? Con razón no abría. Porque no vi que en estos dos lados tenía que abrirlo. Solo lo abrí de este. Ok. Tan, shon, shon, shon. Es que no quiero ni tocarla. Ay, Dios mío. Es mi primera vez tocando una Monster High. A ver. Es que no puedo. Yo creo que ustedes tampoco pueden ver esto. Porque es demasiado. ¿Saben qué siempre me ha gustado de las Monster High? Ay, es que yo no me acordaba de esto. Ay, Dios mío. Es que no me acordaba que sus muñecas se movían. O sea, así. Pero creo que sí lo ven. Qué asombroso, ¿no? Siempre quise una muñeca que se le movieran las muñecas. Valga la redundancia, una muñeca que se le muevan las muñecas. A ver, espera. Las gorritas no le pasan. No entiendo por qué no pasa. Espera. A ver, sí puedes. Yo sé que puedes. A ver, espera. Esperen, déjenme ver si por aquí. Ah, no. Sí, se abre por aquí. No entiendo por qué aunque se abre fácil no sale. Déjenme hago una transición porque me está costando mucho. Ya sus manos son libres. Ok, pero ahora faltan sus piernitas, que es lo más sencillo, ya que esto es con nuestra herramienta especial, una tijerita, porque si no, uy, a ver, esto de que sale. Espera, porque ¿cómo que no quieres cortar? Ah, ¿qué te pasa? Listo. Creo que ya la puedo sacar. Ah, no, falta este. Ok. Ya eres libre, amiguita. No. Entonces, ¿qué falta? Creo que es el pelo. Ah, sí. Esperen. Porque aquí, déjenme les muestro. Esta parte tiene una liga. Entonces se la tengo que quitar. Ok. Es bastante elástica. Menos mal. Okay. ¿Y esto más o menos por qué no quiere cortar? Sí.
Creo que ya. Creo que ya. No me dejan ni cantar porque esto no sale, no sé por qué. Esperen. Déjenme ver por qué esto no sale. Déjenme la pongo así. Ah, me toca cortar aquí. ¿Cómo voy a hacer? No sé porque eso está pegado. Ah, saco el plástico y yo creo que ya. Esperen. No he hecho cómo hacer para... A ver. Esto no puede salir de una vez así. Listo. No. Entonces tiene que tardar media hora. La voy a sacar y se las muestro porque no puedo. Ok, ya es libre. Ya podemos decir es libre. ¿Por qué yo grito que es libre si no? Bueno, ya va, creo que sí se lo puedo sacar así. Que me da miedo romperle su pelito. O sea, ¿por qué yo hablo antes? O sea, ya hice 1500 intentos y nunca salió mientras cantaba eso. Ignoren el bracito. O sea, mira, la da. Ella la da. O sea, me encanta. Y amo esto. O sea, son como... Ay, esperen, que no se ve. Yo mostrando. Son como si le hubieran hecho así. Me encanta su malla, me encanta lo que lleva, o sea, ella la da sin darla, no mentira. Me da pelo, me da ropa, o sea, me da de todo. Es bella, es hermosa. Tenemos que admitirlo. ¿Cómo le acomodo el bracito? Así, listo, ya. Estoy aprendiendo. Ay, amo su... Ay, se mueve. O sea, mira sus garras. O sea, bueno, sigamos porque hay muchas cosas. Ay, pero amo su pelo. Ya. Sin más distracciones, ya. Sigamos. Ok. Vamos a ir con su mascota, que es una de las partes más sencillas. Y se me olvidó mostrarles que esto era lo que estaba suelto. Era su agua, su botella de agua, que me encanta. La voy a poner aquí con ella. A ver, y a mí me da risa que yo tuve que destruir media caja para ver si sacaba todo más fácil. Pero como ven, no funciona. Y o sea, ¿qué pasó aquí? ¿Qué es esto? Esperen, déjenme corto. No, corta. Ay, que no quiere cortar. Déjame agarrar otra tijera. Sí, corta. No quiere cortar tampoco. Está de terca, nada más. Espera. Déjame agarrar esto. ¿Salió? Ay, no salió. ¿Por qué no sales? ¿Por qué? No, ya. Y yo me iba a quejar. Se mueve. Aunque veo que no se puede sacar de su... Pero no importa, igual se mueve, qué bello, me encanta. Da miedo, pero está lindo. Me encanta, o sea, mira, muy rockero. Como su mami. Bueno, vaya con su mami. Ok, siguiente cosita. Ay, no, yo lo voy a cortar hasta cuándo tengo que andar yo con esto. No, mentira, no, creo que no hay que cortarla, no es necesario. Creo yo. No, mentira, sí vamos a hacer eso porque hasta cuándo. Voy a sacar las cosas para hacer el video más corto porque llevamos 14 minutos. 14. Así que nos vemos dentro de un rato. Ya saqué todo. Se les voy a mostrar.
aquí está nuestra apreciada muñequita, que creo que se llama Venus, por lo que veo. Igual voy a buscar su nombre. La voy a poner con su caja. Es hermosa, o sea, ella la da. Aquí tengo su bolsito. Me encanta su bolsito. Se los voy a mostrar más de cerca. Aquí tengo su agüita, que ya se las mostré. Se las voy a ir metiendo en su bolsito. Su mascotita. Oh, la puedes llevar aquí. Solamente. Tiene su Sprite. Oh, tiene su carita, qué hermoso, me encanta. Ok, la voy a meter su Sprite, su chocolate. Me encanta el chocolate. Lo voy a meter por aquí. Oh, me encanta cómo suena. Miren, se puede abrir. Tiene aruñas y es súper suavecito. Lo voy a meter por aquí. Y aquí tiene su teléfono. Oh, me encantan las aplicaciones. No las había visto. Oh. Aló. Tiene sus lentes, que son hermosos. Aunque no los voy a poder meter, pero se los voy a poner. Y entra todo. Qué cool, ¿no? Okay. Su muñequita. Ok. Ahora le voy a poner sus lentes y su bolsito. Déjenme. O ella, yo creo que ella, o sea, no sé realmente. Es una suposición que tengo. Para los que no sepan, que suposición es como algo que piensas pero no sabes si es cierto. Creo que ella es híbrida. No he visto la serie en estos momentos, pero antes la veía mucho, ya no, pero es híbrida porque tiene, o sea, creo yo, tiene ¿cómo se llama esto? Oídos de ¿cómo se llama esto? Como laguna. Tiene garras de lobo como... Es que no sé cómo se llama la loba. No, nunca me acuerdo. Creo que sí es híbrida. Y además por el rasguño que tiene. Es loba y tiene... Miren se las voy a mostrar. Estas son sus orejitas. Son como las de laguna. Sus garras de loba. Y miren. Me dan risa sus lentes. Es muy linda. Me encanta cómo es. Y tiene unos dientes bastante afilados. Le voy a poner su bolsito. Ya se los voy a mostrar. Y tiene un brochecito en el pelo muy lindo. Es la planta carnívora. Esa planta, si supiese, que me llama la atención, pero no la tendría. Realmente no.
se la voy a poner y se las muestro. A ver. Me cuesta ponérselo, pero igual se lo voy a poner. Se ve hermoso. Le voy a dar su mascota y listo. Ok, ya está. Creo que el video es demasiado largo ya que ya son 21 minutos, pero creo que va a valer... Uy, se le cayó. Toma, se te cayó. Pero creo que vale la pena verlo. Y bueno, como siempre, esto ha sido todo por hoy. Bye. La Monster High también le dice bye. Adiós. Espero que les guste.